Pasian gelsa bang pumkhat suakthak innkuan sung, Pasian gawmsate mi in khen kei hen. Ciampel lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam innkuan nuam den hen. Thilmanna, cihtakna, itna pumkhat i zo. Dah hun nop hun thuak khawm in, sih zong itna ki. Keng bel tanu taktak bel hi kei na. Hong huh ngiat uh hi maw kei. Dim mo poi ding cia hong huh ngiat uh hi. Pasian itna inn sung tuam den hen. Tuni a puanlamte i hong vokgawh lemmat 19 pha ei. Pasian gelsa bang pumkhat suakthak innkuan sung, Pasian gawmsate mi in khen kei hen. Ciampel lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam innkuan nuam den hen. Puanlamten vokgawh mahmah khat le antang i khat tawh leng la do nang tawi pen ban mawk ve. Dah hun nop hun thuak khawm in, sih dong itna kigen hen. Lungdam in khut kilen, nunnuam kumkhua sawm ta hen. Tanute buai mahmah lai ta hi. Pasian itna inn sung tuam den hen. Thumana, cihtakna, itna pumkhat i zo. Dah hun nop hun thuak khawm in. Tuni inntek lam pan Mansian Dim mokhakna ah inntek vok letmat 18 le lang pha ei, gol mahmah ei. Pasian itna inn sung tuam den hen. Pasian itna inn sung tuam den Ni gel mu bang kingai-in, sinthu lelin tong ciamte, lungtup tui bang gawm ni tuang hong tung ta. Lamang pak ni cim la tuai aw, tung a sian mang lungawi hi. Ni gel lungtuak tong ciang phu bang kho hen. Itna masuan in nuntakna hu bei dong, a sang a niamna mun ni gel lungtuak mainawt khawm ding. Sian inn lum bang sung hen, kum sawt lo bang tul ding. Haksat nopna kantan khawm ding. Piak nei tuan lo in maw? Tum nih suan amau a lang a lang. Sinthu khat luang khawm in, kum sawt lo bang tul ding, Sian in hong siang hen. Ni gel lungtuak, khualvak bang ciampel lo. Sim thu khat luang khawm, sim lei a nuntak sung. Nop hun le dah hun, nuam khawm dah khawm, mainawt khawm ding. Sianmang le mipi mai, nih gel lungtuak dong ciang. Sihna lo ngal, hibang khen lo ding. Sianzing vaihawmna sung, sin thu khat luang khawm in. Hun nih tam tawi ding, Sian in hong siam. Sian in lum bang sung hen, kum sawt lo bang tul ding. Haksat nopna kantan khawm in. Sianzing vaihawmna sung, sin thu khat luang khawm in. Kum sawt lo bang tul ding, Sian in hong siam hen. Kum sawt lo bang tul ding, Sian in hong siam hen. Hun nih tam tawi ding, Sian in hong siam hen. Ni gel lungtuak. Ni gel lungtuak. Eden huan pan Pasian deihna, Adam a lungkimsak dingin, Evi a bawlsak a nungta Pasian in, itna tawh pumkhat suak unla, suan le khak nei kei zel un ci, zipi kitenna in Pasian deihna hi. Nih gel vang mu bang kingaihna, tan bangkim nih gel ki-itna, tun le zual le tungsian mang lungawi hi e. Sian hawm sin thu tuang hong tung ta, nih gel siangtho pumkhat suahna, a mi za lai-a pak bang et lom sang e. Gual in kibang khen kei hen, zin in kibang khen zo kei hen, han kum sawt lo bang kitul ding, tungsian mang mai tong kiciamna, huam bang kho in han kitul ding Sian hong siau hen. Sian hong na gawmsa nih gel, itna khosak thupha pia in, von deih za tam pak bang tawisak ve aw. Nangma mai le mite mai-ah limhoih limpha innkuan nuam in, lumbang na sung den ve aw, nih gel ki-itna. Sim lei tom kal kua bang in sung, nop le ta haksatna sungah lungkiatna meipi bang hong zing mah zong le, lungkia lo itna masuan in, sim lei tom kal haksatnate a gualzo den ding, Sian in lumbang hong sung den hen. Gual in kibang khen kei hen, zin in takah cin. Hi takah tanupi hi e mah. Amau zong tanu mah hi e. Tate hi a thusa nu hi e. Thusa la hi, tanu la e hi thei hi e. Hi zong a tanu mah. Hi a bel, hi a bel amau hi e. Hi a Niang San, amau zong a tanu hi e. Puau Thang zong, Puau Thang zong pa thei ei takah an neng na. Mo lia ding. Mo pa i um ta. Nungak mel mahmah na nungak. Kizen mahmah. Thei zel lo, thei zel zel na. Tun lungawina, sua lungawina, ni gel lungtu, itna phu bang kho hen. Sianto tong ciang, sin thu zai la, sim lei kua bang, hin sung in ngilh kei ni. Ni gel lungtu, tuang hong tung ta, mipi mai le Pasian mai-ah, itna tong ciang, sin thute, phu bang kho hen. Khan kum sawt, tangmang dam ding, Sianin thupha hong pia hen. Innkuan nuam, von ni thum tawi ding Sianin siam hen. Siansin thu tawh ma ciang suan khawm, innkuan nuam pen suak dingin hong siam hen. Nopna dahna hong tun simin, khut kilenin itna tawh thuak khawm ni. Ni gel lungtu, tuang hong tung ta, mipi mai le Pasian mai-ah, itna tong ciang, sin thute, phu bang kho hen. Khan kum sawt, tangmang dam ding, Sianin thupha hong pia hen. Innkuan nuam, von ni thum tawi ding Sianin siam hen. Ni gel lungtu, tuang hong tung ta, mipi mai le Pasian mai-ah, itna tong ciang, sin thute, phu bang kho hen. Khan kum sawt, tangmang dam ding, Sianin thupha hong pia hen. Innkuan nuam, von ni thum tawi ding Sianin siam hen. Innkuan nuam, von ni thum tawi ding Sianin siam hen. Kang le coffee le. Sanggal khong ka nungta Topa Pasian. Tuni Pu Leng Hau bangkua sungah nangmah hehpihna tawh ka puno Dr. Sawnpi a dingin ah dim Topa siamah Man Siam Dim. Topa, mu thu gen dingin itna bulphuh in ka om laitak un ah, na Kha Siangtho in Topa thupha hong pia inla, na cinna na kepna na ompihna ling nuai-ah lungdam takin a ka vaite khempeuh Topa itna bulphuh in ah ka om theih nadingin Topa tuni ka vaihawm a ding khempeuh a pat pan a tawp dong nangman lam hong lak a, nuam takin ka zawh dong uh. Thusia lasia bangmah om lo a, suakta takin ka zawh dong uh. Topa, thupha tawh nong gualzawhpih nading Topa Jesuh min tawh khut kawm a na kiap in thu ngen ung Topa aw. Amen. A le guai, tawm khat khat le zu thawl piang ni in zong tu pawlkhat i gen na guai na, tun bang gen na ka mang ka hiam ci le, hih U Sukte le kei kong din thei a tawm khat a ngen masang le, ka tai pul beh sung panin ah ka pute le kei pul beh khat in ah tu ka hih man a hong ding lo zaw in ah a beh lam pen nong tuahsak le nong thei kawikawi in ah maw. Ka pa pen a sa pa lam pan in ah hi lai te la, sanggam te maw, na muh tak uh teh, aw, tai pul te beh maw, te ding te tawm khat ngen nuam in maw. Tua teh Pu Sukte le tua ko ka pute bawng hi ta le ko hi ta le i kizopna pen en leng, tua ka pu Sawn, ka pu no Sawnpi a dingin ama lam pan ngen pan uh le, Thangzang a Pu Khai Khup Kham le Pi Ning Man Sukte mate na kiteng in ah, Pi Ning Man a ci pen kei Pi Niang Khau in ah, nang ci dia, pa ma pi ci pong kei vua, kum 100 val nungta hi tak tak ka neu lai na them ci khat mang sia thei a la. Ina, Pi Ning Man le Pu Khai Khup Kham te sung pan a piang, Tonzang a Pu Kham Pi te ko ci pong kei maw, ko a ding ko pute, Pu Khai Man ko bel no, kei pa dia kei bel no ci a khat. Nang cia Tonzang a Pu Kham Pi te unaute, ka Pi Niang Khau hi a, ka Pu Dok La Kham Kha kipan in ah, Pu Sukte in kisawlna hi ci tua. Khatna gen nuam ing. Tua khit leuleu ciang ah, ka Pu Kam Cin Ha hong khan ciang amah unau sungah a upen hi na. Amah unau te cin khat sim suk le, ka Pu Kam Cin Ha, ka Pu Lun Cin Thawng, tuate kei nu Man Khua Dim, tuate ka Pu La Cin Khup, tuate ka Pu Lal Za Khup, tuate ka nu no Kham Hen Niang, Kawl a ka Pu no Man Cin Thang hi, tuate ngai cin ah a theisa hong tampi gen suk pak leng. Tua hi takte, ka Pu Kam Cin Hang in ah bang ciam ci leh ka Pi Niang Khan Man tawh a na kiten takte amah zong Khang a na kizom hi a. Tua takte ka Pu Kham Khen Ma ding mah zong, Sakol lam a Pu Kai Do Pau tanu mah ka Pi no Man Lun Niang mah na hi in ah. Tua Tua bang na a kizom suksuk hi a, tu tawm zong hi lo hi hang ci tua. Ka pu pite bang ka sung pan a, ka pu Do Kam, ka pu Kam Cin Hang, ka pu Kham Khen mah maw. Tua khatna gen bang ka pu Lun Cin Thawng a. Tuni pen ama suante sung pan a pan a ka te. Tawmkhat ama pen sau gen zaw leng leng. Ka pu Lun Cin Thawng pen a nihna hi na. Ama sung panin a bel ama zi a tuam na hi na zong ka pu Kham Lian Khup hong khan tak ciang a, ka pu Kham Lian Khup le ka pi Nuam Khan Cin hong kiten tak te tua panin zong kigawmna khat mah hi hi ci na. Tua gen nuam ing. Tuate hong pai suk in a, pasal a ban tak in a gen suk a leng leng ka pu La Cin Khup maw. Ka pu La Cin Khup suan le khak sung pan mah hia, ka pi no hia, hong hau mah mah maw. Ka pi man mah tua in a tua zong kizopna mah zong tu ciang dong a tu nei lak mah zong hong om hi. A no sung na pin a kuan lam hong om zong ci tak te maw, i kizopna ni zong i kitel ding. Tua hi na, tuate, Kawla ka pu Mang Cin Thang bang zong, ka pu No Kham Lian Khai hi, tuate ama tu dong lo a zong hi lai na, a kizom, a kipeh deuh te hi hang a, tua pen hi, tuate tuni pen, ka pu Thawng suan le khak sung pan, pan ya kei tak te ama ni en leng, ka pu Thawng tate sung pan na, ka nu Luan Hau Luan Vung. Ama zong ka kimuh tak te sam kan bik biak sa in no, kei sa in a kha in tawm khat u zaw in ka nu Luan pen. Aman bang bel, US ka va pai bang ua, picnic pai kha, hei, khuan pau mang ci lai ne, ma kikhop dan maw. Ina ka nu Luan Hau Luan hi, ama zong kha, Pakhian no lian khen thang ni, te a ta te te, Luan tan US ma om ci zong. Gen nuam ing. Tuate a nihna pen ka nu Niang Vung Ma Niang, Sydney Suan Do ci ni, a zi hi na maw, amau ka nu Niang Nawn bel hong nusia khin ci ni. Tua nuai bel a, tuate ka pu, Pu Kham Lian Khup hi na. Pu Kham Lian Khup mah zong, bangci na ama zi pen ka pi Nuam Khan Cin zong note pute sung pan mah hong lak hi na. Tua bang dan a, a kizom toto hi hang ci leh. Amah mah zong a vei kihopih na, ka hopih leh bang bai tel a na khem dak sa bangin, a pa khem lo nangmah in a, vai khem tawh na din lo phan hun hong tung hi, hong ci tak te kei bel siam lo, thang kiang lo ka bel ka kimu in a, ka gen ka om lo tawh, ka hi dan bel. A gen ni hong kituat kha ngei lo, sanggamte a bei liang ai kei na ka ci, ka gen sak leng bel, ka dang lo te pawl lo na amah thu mi in kivai, kivai mi ta lo. Ka ngaihsut te kei a tau tak pen kei tak te, a kei hun mah zong kitai thei le ci na zong le hi na. Tua na hia, ka pu Kham Lian Khup a thumna hi na, tua te ka pu En Khan Mang. Ka pu dangte ka gen te na kin ka pu note lakah kei bang hong ngai penpen a ka tua hong a ka pu En na. Ka cih te bang hiam cih leh, hong hawh ngen ngawh cin bangmah thu om ta kei leh, a zum pan mah ciah takte hong bang kei. Ka pu En Mang in a man hong siam khat takte, hong nuam het lo. Tua hi takte, Covid suang nusia zong ka sanggamte tampi tak in thei kan cin maw. Ka pu no, Pu Lian Sum mah zong nunga, galkap le palik teng lut khit mah lunghimawh mahmah, lung tai thei, lung tai thei. Amah Kawlpi a tun takte Covid a si cin a, kuamah ka kigal ngam om lo le, kigal thei lo le, kigal zo lo le, lunglenna di le, tua i omna mun kual, tua i om mun khat om sa hang. Tua ni-in ah mopi thei ding hi hang a. Tua sungah ka pu En Mang om nawn loh zenzen hangin ah bang ciam cih leh, ama i suan le khakte tung pan a thungen, a unau ngen suk pak leng, hi ka pu En Mang te unau ngen pak leng maw, ama nuai ah ka pu no, Hang Sian Mung hi leuleu in ah, ka pu Sian Mang a zong i Covid sung mah in ah, USA pan hong nusia maw, a zi le a tate bel nungin zong, Kawlpi zong khawm ah zong, mopi khawm hong pai cih zong, za ve hang, za khang, za hang bek mah hi, za bang mah, kilawh lo kei maw cih bangin ah, ka pu Sian zong, Hang Sian Mung zong nusia khin in ah, USA a zi a tate tak ni ci. Tua ciang ah, ka pu Sian nuai ah pen, ka pu Than Lian Pau maw, ka pu Than Lian Pau, Lian Pau hi in ah amah zong, Kawlpi khat mah nin pa sa sem in ah, tua Philadelphia a cihna om in ah, ka va pai in ah, a pawlpi khawng zong kei mah zong hun bang va zang thang e, a zi a tate mah tawh zong tua laitak a om. Tua takte a nau tum pau pen ka pu no Khup Khan Zam hi. Tua Sia Khai Suan tawh a kinupa maw, Lian, Ngaih Lian i naunu tawh kiteng in amau unau pen tua bang dan om dimdiam hi ci pen nuam ing. Tua ciang leuleu na tun hi a, Ka Pu Do Sawnpi te unau in gen lel lel na hi lehang nuam pen maw, dimsiam nuam pen. Amah tun om in ahi lakah zong amah zong a zuan zi mupi mah sem a kipei zia ni. Kamsiamna tawh Sia Pau Thang, Sia Vai Ci Cian Kim Pi tawh amah ding deuh, mu nuam hang ei. Ci, ci na bona no na ciang a om ci ciang kei ci kei bala maw. Pasian hehpihna tawh ka pu En Mang le ka pi Khawm Cing a te le ka pu En Mang le ka pi Khawm Cing bala maw. Piang tu lim liam lai le ko teng mah tu maw. Ina a tate bel i simmawhna um mawh bang la lai pil thei peuhmah hi ve. Lai pil thei peuhmah ka cih takte, nuamte zong buai mah ngah sang sia sem in tate a zama Cin, Lawn Za Cin, Pau Lawn Zi Cin, Thei Cin maw. Amah zong PhD ngiat engineer tawh a ngah hi maw. PhD cia tua cia tu laitak buai kipheng a om in i kim i pam khawk kitawm te nam hi lo ina. Tua ngah nam bel a kician tangtang i bil bel e. Tua pen Pasian hehpihna ka gen mah hi maw. Tua cia Cin Nuai a pen Cing Vung Zam Cing hi na, ta li nei ta na, Sia Thawm Thang te nang a zet sia na, sia mi lui te pawl in hi gawlgawl te thei le hi hong ci, naupang ten thei nawn kei ci. Sia Thawm Thang tapa Thangpi tawi na, tu lai te na zong, amah zong Tulsa om in a NGO nasep khat sem in a, tua ban om hi ci tua. Tua ban om hi Cin pen amau zong ta khat ding maw. Tuate Cing ten zong ta thum nei ta hi. Tua hi takte ka Pu No Sawnpi hi in cin amah koih phun leng a nuai Kam Dal Sian ka Kam a ding ang ding pen amah zong engineer mah hi maw. Innkuan khat sungah nidang a sum le pu a a kimat ding lam ka Pi Man le ka Pu Khai kiten ding mang thei lo ahih tak ciangah Pu Khai i khan bang ciam bang hiam ci leh a no a en ciang a sia vam na te lawm Doctor Hau Mang dem zo hiau ce ce ke ciam ti lai lai maw. Ka thugen kizom a ni na le gen pon maw. Tua a khan na buai zong a ngah cing teng mai na om uh a sofa sofa hi ci tua Cing Vung Zam Cing te a lawmpa Sia Thawm Thang tapa hi. Tuate Doctor Sawnpi, tuate ka Pu No Dal Sian Kam maw. Amah zong tu laitak a zi a ta mah tawh Kawlpi a om hi vai tawh om teh hong pai tawh hi na, ta li nei ta hi. A zi zong ding lo hi dih ve nam na. A zi om na. Kawm kawm na nai sam lo hi. A zi maw. Tua hi tak ciang a Khup Sian Tuang ci pen tang lo lai na, sang kah lai mate tuang na sang kah lai min. Pasian hehpihna tawh mah bel pilna Topa'n thupha pia in a, a engineer ta le doctor mah tu ngah taktak hi guai. Doctor bel a kipheng a mang no zong ahi leh lo khen thei ding lian lo te. Ken khat veve bang a na huai lian ka sa lo peuhmah maw. Tua tak ciang Pasian thupha sang hi a, ka Pasian a ci ciang bel a Mung Khan Lian i ci nau tum pa bel amah dam lo ci ciang sen maw. Vak dengdeng kawikawi zong mu thei ci maw. Tua bang teng hi pilna lam sangah Topa'n thupha a piak ka Pu En Mang le ka Pi Khawm Cing hi ci zong tua gen nuam ing. Tua man ei teng i gen suk takte amau unau teng hi a, tua sungah unau hong mangngilh buang keng mata. Tua hi na om thei bel tua laitak a amau thum hong om thei maw, tua lote USA khawng mah om in Pasian hehpihna thupha sang hi ci tua gen nuam ing. Pu Sukte le Lai Thulte kizopna tua pute bang kua pan bang ka gen diak tak ciangin a Topa hehpihna tua zong tuni ciang zong in tun tua Pu No Sawnpi le Siamah Dimte mah zong tun kum khat hong suak ding ahih takte maw, a kizom a kipeh toto hi a, hih bang na khat peuhpeuh i gel takte ni gel hang zong tangtung lo thei. Zong Topa'n thupha hong pia pah le na khempeuh hong hoih ding hi ci. Tuate tuni mah zong hong pai to ding hong ngap lo ke Pu Deng Hau mah zong awk ing bang hiam ci leh ka neu lai-ah ka nu lung cing a lam tena ka om ko na amau tungah la phung sa hi a. Tua Pu Lam Thang te pawl bang tawh ko gel bang a kitang mai ngap a, a khan bual in kei nau tham ahi sa hang maw, a na khan tawh khawh ta. Tua sungah tuni na hih bang kua thugen ding hih bang peuhmah in cih bang kingaihsun ngei lo. Sanggamte a bei liang ahi kei nak le ken gen ngei lo ding ka cih pong hi. Tuate pastor te pawl hih mo thugenna khawng a Tua gen hong siam in a khel ta dan tak te pe hong kitot zan zan di tua pen ken dik sa lo. Gen dia tua la hiang ken than kia pai khol in lo ka siam kei lo. Nangman hong khuisak in ka ci in. Nen a tua la khan zong. Thusia la siam in la deih takin a i thei ding. Gun tuni siavuan Doctor Thawng Sian Sawn Khai maw ka pu no. Thawng Sian Sawn Khai in a om thei le a papi ka pu Khup pi zong hawk peuh mai om thei lo maw kei tak kei hong ding ka hi a. Tua ciang a ding a ding ka le i tak ciang a tuni na bang ci le i thu khempeuh i kong hon theih na ding a. Thaman ci na maw, sum pek li. Hi pek li ci tak teh in tang bu bel phiat zawh ding peuhmah phiat na hi. Hi in bang lak hiam ci leh Zomite in i ngeina i kepcingna hi a. Tua man na hi a, kong ci leh thaman i thu kong hon na ding man na hi kong theih na ding na hi a, ko kuan lam pen i pek li luai lam ci tua gen na nge. Ai le ko ka tut khop hang dawn pah ding la lem kei maw taw, inntek lam teng. Kupna khat nei leng. Inntek lam a teng kum ti nei le pai ding lo le. I bel gual di bel san lo pha maw taw. Ina i ngeina mah panin manpi sialpi khat 240. Mankang pek guk, kuman pek nih, minman pek nih, zangdawh pek khat, molia le saseng tua bel amau thusiam bang ci ding la dawh. In tua lo mang i lam dia hi vai khak ding. Tua teng mah hi mah tawh. Ina hi teng pan manpi bel i la dia. I tek te lo. Khai le guai. Niangtui nei na hi thia tun la. Tena Sia Khen Pau cih mah bangin ah, leitung ahi le sih theihna, nat theihna, lungkhamna, sinkhamna, buaina tampi tak om bek tham lo, tu laitak bang zong a kilau, gal le sa zong a kilau mai kawmkal panin ah, i biak Pasian in thupha hong pia in ah, Mokuan lam pan Sia Sawn Pi ahi zongin hiah, inntek pan dim ahi zongin ah, It kingaihna tawh kisai in ah, itna thu gen thei dingin ah, i biak Pasian in hun pha khat hong pia min tawh Topa minthanna vangliatna ngah ta hen. Dena Sia Khen Pau cih mah bangin ah, zuthawl piang pau in ah, kei bel biakna lam hi in ah, lumuzi bel hih ngei khol lo in ah, innkuan kikup mai ni ci in ah, tua zong na let khan pah e. Tua tungah amau zuthawl hong pia in ah, zuthawl hong sang un la, tua khit tak ciangin ah mo lak ding zong a zekai lo hi mai leh hong ci in ah, tua inntekte zong nambat khatna zuthawl hong sang ung. A nihna mo lak ding zong let khan ung in ah, a manlakna ci uh pen gal hatsa hat laitak bek tham lo in ah, khangluite in ah mi hong le pa po ci in ah, thu khat peuhpeuh nu le pa dam lai mah a thu a siang ding pen khangluite in zong a na lunggulh khat. Hun hoih sung mah thu a man ding hoih in ah, hong let khan ung ci-in a kilet khan ding in ah, pheisa at ten bel kikum man tak lo in ah, pheisa bel nai nih khawng ci in ah, hong zekai pian e. In zan nitak Sia Sawnpi in ah phone set in ah, Pa Thang, 12 khawng kithawi leng a hoih dia ci. I va Sawnpi, tulai bel hun sia in ah, 12 zong hih mawhna mi kei in ah, a yang hun i man ciang a nai thum nai li hi dingin, no ciah dingin ah, lawi bawl ah zong sa hawm lai dingin, lamdungah vaksuk vaktoh zong kilau mai ding ahi ve. Tua ciang 11 khawng kithawi lel ve ua ci. Na vaikhak e. In khanglui lai dan hi le bel, hih dan a mo thu ciang pasalten dawp dawp dingin ah, cik nih cik kha hi ding ci in ah, pasalten dawp dawp dingin ah, numeite in bel ko damtakin kikum nung ci dingin dawng tak lo ding hi pian ahi ve, khanglui ngeina maw. Zikaih pian dingin ah ci dan e. Ai thei pha lo ding kek khat a om om dingin ah, pasal lamte kidawp saksak ding ei dan ahi ve. A yang tua hun nunung hi in ah, a computer hun, a yang hun ong hi in ah, a Sia Khen Pau mahmah in zong, bangbang zong in ah innkuan kup ding ci ngawn ahih ciang ci in ah, ko zong ka lunggulhna uh zong innkuan kup takpi in ah, a cian zong na kipia mai e. In a khanglui dan hi le bel, inntekten bel a mak ding teng deih taktak ahi zong a kici thei ding e. Ahi zongin ah, tua bel midang sadang om lo. Innkuan kup hiang mate, tua zong kitheihsiam tek ni. No bel theihsiam lel nu cian a pualam a zate in ah lamdang zong sa thei e mate. Tua manin ah bangbang zongin tuni itna thu gen ding i cih mah bangin ah, khat le khat kisansiam ding, kitheihsiam ding, tua pen thupi. Dena Sia Khen Pau cih mah bangin ah, tu le tu tawm a eite a kizom hi lo in ah, bul gen leng a diakdiak in ah, Pu Sukte le Pu Tai Thungte bel nidang pek ah a na kizom hi. Hih Tedim lai, hih Lamzang khuakhung bangah Kawl Pu Sukte pan khang sawmna Pu Pau Vum le Tai Thul lam pan Pu Sawn Mang bang amau na kizawl ta in ah, na kilawm ta in ah, Lamzang khuakhung bangah kamciamna na nei uh in ah, ei lawmta pen i suan i khakte kinusia lo ding, gunpi gal, ciaupi gal ah kinusia lo ding hiam ci-in kiciamna bang a na nei uh. Tua tungtawn in ah, hih Tedim pan galtai ciang ko Lailui bangah Tai Thul mah tawh kiteng khawm in ah, Lailui lian bangah Sukte le Tai Thul pen kop tampi a kiteng pente ve. A diakdiakin hih inntek ah U Deng Haute ni, a nite li bang zong Tai Thul sungah lut ci dan mah tawh a kopkop a kilut e. In ah a kinak zop mahmahte banah tungun a kizom totote i manin ah, hih zong Pasian geelna khat hi cih lungdamna ko hang. In den Sia Khen Pau in ah, hong meisiat ciang bel no a kuan lamte bel dok tha pian vive hi in ah, ko bel pilna siamna bel ka gel luat ding om kei in ah, i miau ma tamah lama sem ding kisiausak in Pasian in siau, Pasian nang tan mang zah. A tan beng dong vet kei a pil a pil a ci a. Tua bel lai tan lo, tan lo ding tam lo ci ne. In ah, khangluite in ah, mihing khat a i pian leh singhawm suang a khawm a piang hi lo. Pianna khua le tui, bul le bal kinai cih mah bangin ah, i pianna tawm khat a tom kimin hong gen nuam ing. In ah ei Tedim mite sungah, a Saizang, a Teizang, a Zo cih dan minam tampi tak i omnate sungah ko ka pu ka pate uh pen Mualbem khuagei tei tampi a kona pan na kikhuasa masa manin ah Teizang mi a kicite hi ung. Tua Teizang panin ah Pu Khan Thuam te khawng hausa upa mai nam in ah ukpi man nam toto in ah, tua laitakin ah hih Tedim khua pen gal hat sahatna khat hi in ah, hih Tedim khua kisat zel, bei zel in ah, papi thutheite in ah hih Tedim khua tap sagih vei kiluak hi ci. Mang zel, piang zel, mang zel. A tawpna ah Pu Kam Hau in ah Tedim ah hau sang sem ukpi sep tak ciangin ah, Tedim pen a khuakip khuanuam hong suak hi ci. In tua laitakin ah ko beh khat veve hiang a bawng in kigen leng Pu Khan Thuam bawng le ko Pu Pau Vum bawng bang, amah Pu Khan Thuam le Pu Pau Vum na kithuah to. Tua khit tak Pu Hau Tuang na kithuah. Tua khit tak ciangin ah Pu Khan Thuam tapa Pu Kam Hau le ko Pu Pau Vum na kithuah to leuleu in ah Pu Kam Hau in ah hih Tedim ah ukpi a sep ding ciang ko Pu Pau Vum na sam in ah Teizang panin ah Tedim te suak hi ung. Tua panin ah Tedim pen 1889 March kha ni 20 tak ciangin ah Mangkang kumpi in hih Tedim hong la in ah inn khempeuh hal mang ahi ve. Inn hal cih khawng bel tu bek hi lo in ah Mangkangte zong an na zat sa dan hi maw, tawh gal a kisimna le inn kihal hi ziauziau. Tua inn teng kihal tak ciangah kiom thei nawn lo in ah, tua Teklui le Lailui kikal a Vanglai a kicihna tua lo bukte ah kitai in tua pan a Lailui na kizuan phei in tua Lailui pen a gam hoih in, thupi lua in ci hi lo in galtaina a na kinei tua kipan Lailuite suak hi ung. Tua panin ah hih innte Pu Deng Hau amah dam khol lo, lo khoh singpuak ngap lo ahih manin ah Manzai in na kipan in ah Manzai ah om toto in ah hih inn lian bang bel 1985 khawng a kilam in tawh hih pan a kiom suak cih dan, nuntak khuasak zia khua le tui tua dan hi. Tua khit tak ciang den a ka cih mah bangin ah ko Sukte pan sim khang sawmna panin ah Pu Pau Vum in ah ta nih na nei in ah Pu Khan Lian le Pu Tuang Khua Thang na hi in ah ko Lailui lam teng Pu Khan Lian a hi in ah Pu Tuang Khua Thang a pen hiah U Lal Note, Hau Dalte, nidang a Zangkong a ICC U Sian Cin Thangte pawl na hi hi. In tua sung panin ah Pu Khan Lian tate sung pan a upa pen Pu Vum Kam hi in ah Pu Vum Kam a lian kua teng om hi a tu laitak tua Lammang mite, Lammangte, Peter Thawngte pawl, Sia Deng Kamte pawl in ah, Kawl lam vive, Zangkong lam vive kitai in hih tengah kitam lo hi. Pu Khai ni na, Pu Khai Pau, Pu Khai Pau a Sia Hau Lang teng ding o. Pu Khai Pau a hia Sumte maw. In ah a tamzaw mun dang kiom cin e. Tua khit tak ciangin ah Pu Tual Hang, Pu Tual Hang, AD Khaite, Hang Cin Haute, Sia Van Hang Khan Thangte pawl tu laitak om lian lo mate. Tua khit tak ciangin ah a lina Pu Pau Cin Hau, Laipianpa Pu Pau Cin Hau hi in ah Laipiante khawng nong gen siap sak giapgiap le ka pu taktak veve lina ko tawh. Hi in ah Lailui pan bel biakna, nilai cih dan a a tam a thuat om lo in ah biakna bel thuat peuhmah hi Lailui pan maw. Tua khit tak ciangin ah Pu Thang Khua Kam, Pu Thang Khua Kam pen ko bawng, a dang teng om lo lai maw tawh, Pu Thang Khua Kam ah a kitai mang khin hi. Tua khit tak ciangin ah Pu Thang Khua Kam a khit ciangin ah Pu Khai Za Deng, Khai Za Deng bawng teng ding sin wa len te bawng teng. Di deuh. Mau in tek te le, Khai Za Deng tak pan maw. Khai Za Deng a teng hi. Tua khit tak ciangin ah numei in pil thei mahmah hi nang. CTV le hi. Pu Vum Khua Thang a, Pu Vum Khua Thang a teng ding deuh. Pu Vum Khua Thang a amau teng tua Siang Sawn, Sia Rawpa Mang Neu te pawl maw. Tua khit tak ciangin ah Pu Vum Khua Thang khit tak ciang Pu Cin Khua Hau a pen Kawlpi a pen Lungsapite, hia galkap Kawlpi tungah Siapi Vum Za Dal te pawl maw. Tun kim teng pai lo maw tawh. Cih dan hi na. I muh loh tampi om zaw hi ci nei maw tawh. Ina bangbang zong ina tuni inntek pan ina, Pu Khai Za Deng a pan Pu Khai Za Deng ta Pu Lian Kho Vung, Lian Kho Vung ta Pu Deng Za Hau, tua ciang U Lam Thangte hi a dimte ci dan ina, hi a dim bang khang 10 le khang 6na hong suak ding. Ina bangbang zong ina tuni inntek pan ina dim tanu pan ka khak tawpna uh a beina hi, U Lam Thang le zi bang a tavuan a khitna uh hi ta hi maw taw. In bangbang zong ina khangluite ina pasal khat le singkhuah khat lo kuang thei lo ci ahih manin ina, nu Dim nong nget mah bang ina Dim zong hong kipia. Pasal bek kisam lo, numei ta zong kinaksak pek mah veve maw taw. Tua ina bangbang zong tuni itna thu gen thei ding. A beisa kipan i kizopna sate ban zom ina i biak Pasian in zong hong zom to saksak ahih manin nakpi takin lungdam hi cih masa in gen nuam hang. A nihna ah, dena ka cih mah bang ina, i Tedim mi sungah zong ngeina a tuamtuam om ina. Ko Teizang ngeina pan ci ning, Teizang in ten lai ina. Pasal tangval khat le nungak khat kingai ina, lungsim khentatna a neih khit uh tak ciang ina, nu le pate kiang kiko in, nu le paten a thukim le tanu khat le nih tawh zan khuamial khuamui tunga va kipai ina, ei khamto Zomite dawi bia i mah bangin zu bek a kine, tulai dana cikhum bawngnawi a kine hi lo. In zu i cih pen vaimim ahi zong, tang ahi zong, tua pen su ina, sa ina, tuang khum tak cianga beel sungah kikoih in tua pen dawn kithuai tua kiteek ahi ve. Ina tua nungak khat le tangval khat kingaih tak cianga lungsim khentatna om le zuthawl piak kul hi ta. Zuthawl i piak ding ciang hi a zubeel a kipua lo i se ina, a tangzang dinga tua zubeel pana khaihkhia in a tuisa a thawl a kipua ahi ve. Tua pen va pai ina i lawmnu dingte ina va, tun khuahun siat mana sun tangtanga kipai bek hi ina, nidang lai hi leh nitaka kipai hi ina, va pai ina tua zuthawl i pai nadingte kianga i nungakte ina va hoi ina, tua zuthawl va hawm in tuni ina, hih inn tengah tekan nungaknu zuthawl hong pia hi ung, hong it hong ngai hi ung cia thu va sung. Ina amau hong letkhan theih le tua zuthawl hong neksak. Ahi hang hong letkhan zawh kei ding uh le, hong man zawh kei ding le, tua zuthawl hong neksak uh le zong a tua zah mah khat hong pua kiksak uh. Ahih kei leh pawlkhat ina a zuthawl zong a ne lo a hong ciah kiksak zong om. Tua bangmah ina tuhun tak ciang bel a zu zang nawn lo ahih manin ina cikhum bawngnawi mah pua in awm ina, pawlkhat bang hong mang zo lo dingte ina tua zong awmsak nuam lo zong om thei e. Ina tua hong letkhan ding uh le hong awmsak in ne in tua tawh hong letkhan uh leh tua ni a kipan ina bangbang zong ina zuthawl piak ahih manin no zong ahi zong ko zong in sindang lungdang nei lo ding, kuamah tawh na kizom nawn lo ding cia i khamna hi. Tua pen nambat khat, nupa pian theih nadinga step khat hi. Tua khit tak ciang ina a hun kiza toto ina bang ni bang kha mo kila thei ding, kikuan thei ding cih kiza toto ina tua ni tua khan hong kuan un cih i zak leh, tua khit tak ciang mo lak nangah bang kisam hiam cih leh, Teizang a tel lai ina numan kici, numan kel lo kham. Tua numan pen bang kizang hiam cih leh puandum khat kizang. Tua puandum ngah theih nading ina tu laitak dana sumbuk om lo, puan gatsa om lo mah tawh. Tua hi ina pasal khat ina mo lak ding leh lo bang zuan phot ina hal in, tua khit tak cianga pat vawh ina a pat hong po in la in, tua khit tak cianga a pat pen hek in kap in khuk ina, tua pen khau hong suak hi ve. Tua khau kang hong suak. Tua khau kang pen a vom theih nadia buan lak hong diah, a san theih nadinga sihawng a deih ina nim ci ning maw, a mel a pian nadia nim ina, tua a kang a vom a san kigawm pen kikan, tua pen puandum kici. Tua hi ina tua i kiciam ni a va kuan ina, numan, tu laitaka thaman i cih a khiatna kibang hi. Tua va keng ina tuni ina a beisa i kiciamsa mah bangin zuthawl kipia khin, tun hih innteka nungaknu hong la nuam hi ung ci ina tua thaman dinga puandum khat a kikeng hi. Ina tua hun hong pai toto in hih Tedim lam khawng i tun tak ciang a puandum zong ngah hak ina, tua puandum khat tanga gual li cihna kiciangtan. Gual li, hih pen tu laitak pek li cihna. Khanglui lai-ah hih pek khat pen gual khat, gual khat man ahi. Gual khat i cih pen vok no khat, ahih kei vok gual khat man ahi ve. Gual li hi na, tu laitakin ah vok no khat teng thum bang man, teng nih teng thum bang ci leh, gual li hi leh 1020, teng val man ahi ve hih pen maw. Hih keng in ah, tua thaman va lui, ahih kei numan va lui hih pen. In innteekte in hih hong san leh, tua nidang dan hi leh tunsa om in ah, sialkhup om in, hih hong san khit tak ciang tunsa dia sa kigo thei pan. Maw taw, tu lai dan ah mawgawh ziauziau ci om lo ahi ve. Hih hong san nak uh leh bangbang zong in ah, vok no khat go ni ei ci-in ah vok kigo in ah tua pen tunsa a kici. Tua manin ah hih thaman ahih kei numan sang kei leng i ma kizom thei nawn lo ahi ve. Tun inn nuai bang ah vok luang nih bang kigo kei, ci khum bawng nuai tampi tak bei in, ai a hih hong sang kei lel leng na ciah vingveng uh kul ding ahi maw taw. Ahi zong hih ko tun hih a thaman pen bang le bang hong sang hi ung. Tua manin ah hih pen kumpi lam ah siauh lua hi leh siauh luang kisang ahi ve. Tua manin ah tuni a nong dot uh, nong nget uh dim pen tuni kipan in ah tua hong kipia thei hi cih maw taw. Tua tawh hih thaman. Hih pen numan hi in, zi na thalawh hi. Tua khit ciang, tua pen hun khat a man hi leuleu. Tunsa ko ding in ah no va ciah phot ding. Tua khit tak ciang hun hong pai toto ding in ah, tua nupate hong kiteng ding in hong giak khawm ding uh in ah, tua pen a bang ne hiam thei lo, tua i mo lak pen a gil damdam hong gol ding in ah, tua pen nidang lai-a pen hiah tuibuk thei hiah a kikhai suk ci leng maw, buk kitek. Hih pen kip nawn pha lo ding. Hong hi ci pialpial, hih pen puak a ciang hong hi ci pialpial ding eh. Tun bel kida gai lo maw taw. In ah, papi teng kikum dik i mo pen naupai tawh kibang in ah, leitak in ci hi lai ve. Khanglui ten bel mo khawng nei hang ta nei kei leh leitak a sa pha lo dan uh hi ve, khanglui dan ah maw. In ah, mo pen naupai ding hi, leitak ding hi ci. Bang hun ciang kuan ding ka hiam ci a. Dena ka ci dah a kiphuphu ahi ve. A nuai lam ten gen masa om lo hi, khanglui dan ah maw, pasal ten va phuphu ding. Kin mahmah ding hi se ve dah. Tua ciang a innteekte kikum ding in ah, bangbang zong in ah, tua ni tua kha in hong kuan ve vua ci ding in ah, amah hong vaikhak ding ahi. Tua ciang a hong vaikhak uh ciang bang teng kigin kul hiam cih leh, in dena cih mah bang in ah, ei bel bang ci dia in, a sanggam vaihawm ci lel nin maw. Den Sia Khen Pau de, amah le mual ding zong gen un lo ci pah kei neng, gen lo ni tua lo a vai kin zong thei lo ciang mate. Khanglui ten bel man le mual a na genna sialpi a na gen se lo maw taw. Pi khat om, pi le nu ta om, pi nih man, pi thum man om, a innteekte i manphat dan a tua tak hi zu. Tua khit tak ciang tawm khat nung kik pak ni na. Mo i lak ciak ciang a dena nong niangtui om pen mo zu kici maw taw. Dena i cih mah bang in ah ei khamtung Zomite zu ne mah i man in ah zu vive kici ahi ve, ci khum bawng nawi. Kaphi hi ta leng dena nong om uh pen mo zu ahi ve maw. Tua pen nong masuan uh ahi ve. Nong mo ngetna uh maw taw. Tua pen mo zu, tua pen nong om uh, nong dui uh. Tua khit tak ciang a nihna thaman. Tua khit ciang a thumna ah lungdamna kong koh nop masakna uh ah, khanglui lai in ah mo i lak tak ciang in ah bang teng ah sa kigo thei hiam cih leh, innteekte a tong a hang hi ding in ah, inn tual ah song a kiphuh leh, songpi nuai ah mo la dih leh meikhut sa ci sa kigo. Miliante inn sung ahih leh cihna hi. Sa kigo hi. Khatna. Nihna, nungak le tangval khat kingai in ah, nu le pa'n awi het lo, khamkham ta leh amau zawlgai maw, zawltai maw, ahih leh nu le pate kikhasia mahmah ahih manin ah, mo nong lak uh tak ciangin ah sasi hong tak un ci. inntekte kivaikhak ngiat nihna. A thumna ah tu hun tak ciangin ah, i khuahun zong nidang tawh kibang lo, mi zong tam ta, nidang ah pen khuano khat ah inn 20 inn 30 khawng hi lel e. In ah tun pen mi zong tam ta ciangin ah lengla dopihna cih khat, a kuan lamten kikeng mah tawh tun zong no a kuan lamten ah vok golpi hong keng, antang a kitangsam bangbang hong puan a min in ah nakpi takin lungdamna hong ko hi ung cih tua hong gen nuam lai hang ei. In tua khit tak ciangin ah, den ah ka cih dan a, a tun sam phot in ah a kum 2 kum 3 tak ciang, a sialkhup zop pen i khanglui ngeina hi. Ahi zongin ah tu hun tak ciangin ah i khuahun zong haksa, galtai ding maw bang ding zong kithei lo, tua a zop pahpah pen hoih a kisa zaw mai ta maw tawh. Tua ahih manin ah bangbang zong ko inntekte in ah, man le mual tawh kisai in ah sialpi khat 240 maw tawh. Tua khit tak ciangin ah mankang gualguk, khangluiten pek guk khawng ci lo maw tawh, gualguk ci se, gualguk. Tua khit tak ciangin ah puman gual nih, minman gual nih, tua khit tak ciang zangdawh gual khat. Tua khit tak ciangin ah tunsa hi leh, tua tunsa pen a sa puak tak ciangin ah tanute in ah tua a inn dong va khai in ah, tua pen saseng pua, tua zong kiguai. Tua ciang tun mo liam ding, mo liah zong a kiguai hi. Nidang a ten zong sum tangin bel tuat sam in, a yang in tuat sum tangin tuat kei ni in ah, no thusiam bangbang, nong piaksak uh bangbang piaksak un cih tua teng kivaikhak masa hi ni. Gen a khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Pute lam pan thuai hi leng gen te. Inn a bulphuhna ahih manin a nakpi takin nuamsa hi maw. Ken a dang kiangah ka gen khelh lo ahih manin koi sa in ci a lam a bel ko kimu khol kei maw ban maw. Tun inn a thugen tak ciang tuam a khelkhel a, kei pawlkhat zong mo thu a, ka deng sinung a pute tawh melmuh genna khat bang kitawng tawng in a, tute bang khasia kei ci mai om hang, tua bang peuhmah om lo ahih na leh, Pu Sukte pen Topa hehpihna tawh tang a kipan in a, tuni ciang mahmah in Topa i mite lakah minam picing beh, picing le makai in hong koih hi ci gen nuam ing. America ka va zin in a, ka pu Ci Cin Mang ciamciam, "Ai, Nelson Tonu hing lai takte, Nelson Tonu takte kimu lai ngei, va pai." Tua laitak a kammal khat a hian cia, ka lai sai no, a man Kam Hau mite hong ci ngei te. No Kam Hau mite tawh kimu nawn lo in ka sak leh, nang zong pai thei lo, khat khat ni ni zong pai el ka lungdam mahmah ci lai zong maw. No Kam Hau mite hong ci ngei te. Tua ni Kam Hau i ci takte, Zolai siang, Zolai siang Kam Hau a za mahmah i ci gen maw na. Tang a kipan Pu Khan Thuam cih bang tuate, bang ci a tuamtuam makai hi a. Tuni ciang dong man zong makai picing taktak zong hi, Pu Sukte sungah om hi te ci zong i kipumphat nai lo maw, i mit tawh i muh takin i ki-eng cih bang a tuamtuam i kinelsa mang Topa hehpihna tawh tuni ciang dong mah picing taka na om man uh zong tute zong tuni lungdam mahmah ung ci hi. Tua sungah tuni in a i mo thu i gen takte khat veivei, hiah thang in a gual khat gual nih a ci na gen mahmah na, pek khat pek nih ci, sang, zang dop i ci takte hi, pek khat khat vei sia nang mu na nuntak lai bang gen em ci leh, i man khoi gen takte sialpi khat cia thum thum ci sang, suai bang cia thei na hi le hoi hi va ci lai na, ken bel dong lo, ang ka lungsim sua. Suai tawh mopi ding mah hi a hong tua. A tang lai man zah bel. Sia Nang Mun tua lai tawh mahmah zah let mahmah lai tawh man bel zui zo ven cin. Ko man zui zo lo ding hang a mi kim in. Em tun hin i ngeina kip tak a i let nai cia ken tuat pek a zong ka lungsim sung a mai ve maw. Tua man tua hite zong i ngeina i kipna hi a. Tua sa Topa'n thupha tawh ngom pi man in a. Nakpi tak in a. Thugenna pen tua zong nuam. Tuate amau, thang in hong gen takte amau zong thu le la zong tampi a gen zelzel khat ahih mah bang zong siam kei bang bel. Cik mah a gen ni zong kingaihsun ngei ken ka cih zah khat a. Tuni bel hong phatmawh teng ding ka cih mah bang siam lohna dang om leng hon ding cih bel lamen peuhmah lel ka hih man a lau lo hi ing. Tua man tuni in a tua i genna teng khempeuh ah zong bangmah hi ta leh inntek panin i siauh lua ci ni. lungkim takin ah hong sang ahih manin ah zong ken tua sungah laitak ah manpi cia hong gen na uh hi ta leh maw, a sum in ah dangka 240 ci-in ah, a 240 maw, 10 lai khawng na ngah hak dep in koi zong keng tun te kik bil bel maw. Hih laitak ah hiah mangte a manpi ci-in ah hiah mu lo ung. Tua khit tak ciang ah dena inntek pan hong gen mahmah in ah Mankang ci-in ah tua pen Gualguk a cih mahmah in ah. Gualguk a cih mahmah in hiah hong lo ung. Taka tang a dang kizang hiam mah mang hiam nong thei lo hi lai kai mah. Ci dan na. Tua hi tak ciangin ah, Puman ci-in ah, Puman na gual nih. Puman gual nih maw, tua ciangin ah, Minman ci-in ah tua zong gual nih. Na lo en bel tang lai ciang ka tang a khin te a khuak a ciang hi pawl bel hoi na let lo na ding a, a ni ni lo na ma. Ta i kiciam mai ma mai maw. Tua na hi ta Minman gual nih, tua hi tak ciangin ah Zangdawh ci-in ah tua pen gual khat ci-in ah. Ya, hong lo ung bangbang hi ta leh. I thu kong honna khempeuh panin ah mah haksatna om het lo a, nong san man uh ah nakpi tak lungdam a, tua ban ah zong hihte sungah zong no, koi ci ding ci bel lo, a ban hong zom to zaw dingin ah ngaihsutna khempeuh bel kong a honsak na man ah lungdam mahmah ung ci tua ken hong gen nuam ing e. Nidang lai hi leh bel ko tu hi teng sang ding maw, sang lo ding, va kikum leuleu ding a, inn tual khawng man kun khawng. Inn te nai cih mah bang a, i khuavun zong pen hoih la lo. Khangluite na bang na gen hiam cih leh, an sun siah bel i lungnuam in a, thu sun siah i lungnuam kei a cih dan a. Kei tut liai luai hang, tu laitak pheng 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 khawng ci leh, no teng tai lel ding na ve, an na mo zong kit dawn lo lel ding na ve. Tua hi ciang a, a phiat lan theite a kitawn nuam hi tai a maw taw. Kei bang zi kai cian leh a gen nop teng ken tun thei e maw. Tua hi ciang kikup kul nawn lo. Hai leh bang bai zong in a, khangluite na, mihing khat i man, mo man pen bang a na tan hiam cih leh, sial pian na tan hi. I ngaihsut ciang ei khamtung Zomite sungah gan i khawi teng lakah sial zong om, sakol zong om, bawng zong om, lawi zong om ci ni na, keel zong om, vok zong om ci ni na. Hih gan i khawi khempeuh lakah sial pen lian pen a na tuat uh hi. Sial lian sam lo mahmah ahih manin ah, la bang a phuah ciang sial bang lian ci liang mai ve maw. Ina tua zom ah bang lian hiam cih leh lawi zong lian. A yang lawi pen sial zah thupi sak lo. Bang hang hiam cih leh khamtung a piang lian hi lo. Kawlgam lam pan a kikai to ahih ciang a, amah, ei a ding i muh ngei loh khat Kawl lam pan a kikai to hi na, minthang lam a kizang leu, lawi bang thang ci leuleu tawh. Tua hi na, hih mo man tawh kha luangthu ban thu ah, hih sial tawh na tam in a, den a ka cih mah bang in a, a sial khat man om, nuta a man om, sial nih sial thum a man om in a, ko inntek te bang tun sial khat i kivaikhak ci ni. Tua ciang a no sial va zong ding in a, sial hong hawl ding in a, khanglui lai ah inn nuai ah sial a kikhum ahi ve. Sial kong kihong dingin tua phungah, thusaten na cing ding na, tua na en ding. Tua nong hawl uh sial pen mittaw hiam, khelbai hiam, poina hemna a na hiam ci ding, thusaten a lu pan a tawh teng cheng ngiatngiat dingin, cidam mah ei, sanhuai ei, santak ei a ci leh sial kong kihong dingin tua kikhum phei ding, sial khum a kici hi. In tua pen hun hong pai toto in a, a sial pen mi kim in a zong kinei khol lo, kikhawi thei khol lo. In a Pu Kam Hau in hih teni mah Kam Hau upadi na koih in a, tua khit tak ciang i ngeinate zong Pu Kam Hau in a, hih teni mah teng, a Zo ahi zong, a Sihzang ahi zong in ah, a Thahdo ahi zong minam kim zat theih ding a, a na zat tu laitak i zat pen Kam Hau tat hi mai ve. Dim tat zong a kici. Hi in ah, tua laitak a Pu Kam Hau in tua zum ah, liau sum ding khong an hih ciang sial khat pen 60 a a na tan ahi ve. In tua laitak a 60 hi in ah tam a man mahmah sial khat. In hun hong pai toto in ah, masa la hun khat, hun tak ciang in ah, 1972, 78 kikal pawl. Masa la hun ciang kumpite in ah bang vaihawm hiam cih leh, bangbang zong in ah i kongzi nong i khat kei leh hi thei kei cin a zah li, li sa ang khat tak ciang, Kam Hau upa li 60, Pankhum mu li 24, 220 kumpi zi nong hi hi pen maw. Tu dong a kumpite nong khan tuan nawn lo ciang a, ei zong khan nawn lo. In ah ko bang lunga peh meeting khat nei in ah, nguai bangbang zong hi peh khat la zong mu hak kei a, hi khan mai leng ci. Kei theihna ciang ah ko Lailuite bang a zah li a khan om. Tua khit tak ciang in ah sanggam Ngen Nungte in hi peh khat pen 1000 a khan. Sanggam Valte in 100 a khan cih dan. A tua teng la tam tuan lo. Ko bang nung kikum kum in ah, 10000 a ci om, 100,000 a ci om in ah, a yang khentat zo nai lo in. Hi a lui mah zang hi a ngei. In ah ong ze kai lai leu cin bel a zi thak hi le bang tam mahmah de. No bel hun lap lai le cia zi thak lai lo mah. Hun hoi a lap nai de bel mah. In ah bangbang zong in ah a beisa i zatsa kumpi zi nong mah hi in ah. In tuni in ah man le mual mihing khat a i pian nak le man le mual khang le an ne. Ahi zong inntekte kikup leuleu tak ciang a, ei bel sanggamte hi in ah, ya inntekpi, ya zi le u Lam Thang mai in ah thunei pen mah tawh tuk laitak a. Hi in ah mihing man bel tuat ding hi leng kituat thei kei a, teng 10 na teng 100 zong a zong kiphal lo ding hi in ah. Itna tawh ong nget mah bang i manpi pen itna hi zaw hen la, hih a manpi pen a sang lo hi phot ni ci maw taw. Inntekte thu hi tawh ko ka kikup luailuai uh hang maw. In ah a nihna, Mankang cih pen manpi sang a tawm zaw deuh, a niam zaw deuh suak ve maw. Hih pen gual ko hi in ah, Kam Hau upadi le, tuk thum khat ahi ve. Tu laitak tuk thum khat pen a teng nga teng guk a man ding hi. In hih pen kua nek hiam cih leh bangkuate, thallohte nek hi. In ah bangkuate thallohte tavuan pen bang hiam cih leh, himtek ah nopna dahna om leh vaihawm ding, zuhawm sahawm khat om leh amau a pi ding ding cihna hi. Tua bangmah a, hia bangkuate in hih Mankang bang ne leh i monu bang pen, an sunsiah bang guat loh phamawh, tangho bek guat loh phamawh cih dan tavuan a nei to. Ahi zongin ah ka bangkuate uh pen Zangkong ah om hi in ah, kithuzakna zong haksa mah taw. In hih kepei a khak lenglang ding zong lemtak lo ding cih dan. In bang lo zongin ah, bangkuate zong sang siam le linte cih tawh. Hi mah taw. Tua khit tak ciang Pu Man, Pu cih pen kua pu hiam cih leh tua Dim i pu a pianna zi i, a nu i, a nu le pate maw. In hih Pu Man pen khangluite in thupi sak mahmah. Pu pen bangzah thupi hiam cih leh, khangluite in ah upna mang pai ve. Mihing khat a sih leh hih ci mawk mai lo in ah kha nei hi ci a up ngawi ve. Mihing khat a sih leh i vui tak ciang a tua misi i kha pen a luang bek hi lo, a kha zong va pai ding in ah misite khua va hawh ci. Misite khua va hawh in ah misite khua ah geih khat nam ci. Geihpi khat a min tua dawi nupi sah nupi in na pang ci ve. Tua misi nu misi pa a misite khua hawh theih nading, misite khua kua nam ding hiam cih leh a nu a pa sanggam, tua sisa khempeuh nam ding ci a, tuate kia hawh theih nading a, sah nupi in ah bangmah i ken kei leh hong lutsak lo ci. Pute in ah, pute sasin tawi, pute vuina, tua sasin tawi va pia leh misite khua kihawh thei hi ci, khanglui upna hi. Tulai dan hi leh Jesu Honpa le Topa i sanna tungtawn in a gupna ngah, tua tawh vantung gam tung cih dan a khangluite a na up. Tua hi in ah misi khat om leh pute vui lo a, hanlam kitang thei lo, pute thu nei mahmah hi ve. Tua manin ah, a beisa in ah hih inntek bangkua pen a si a mang khat uh leh a pute, tamu a pute tawh kisai hi ve. Tua hi in ah, ahi zongin tun, Amau phung dang tang dang tang di taih ciangah pute tungah kitatna hi, hi pen maw taw. Inah tua kipan tia tamu a pute tawh kisai nawn lo, inntek tawh kisai ta ding ci. In khangluite in thupi a na sak mahmah uh hi. Tua hi inah hih mo thu i gen tak ciang khangluite inah bang na gen hiam cih leh luangthu banthu gen hi hang ci. A cihnopna uh ah tuni inah hiah man le mual kigen ta. Man le mual kigen dih cianga tuni a kipan inah dim pen hih inntekte Pa Vung Lam Thang Eng Thawng Suh Sayan pan a kiphiat ni ahi ve. Ahi zong inah Sia Sawnpite a ding hiah, Nu Cing ta ding Eng Thawng Suh Sayan ah a kikhum thak ni, mi thak mo thak ahi ve. Tua hi inah inntekte in kong vui ni uh ahih cianga pute tungah hi a kitat lo a phamawh maw taw. Inah mo khawng i neih ciang ahih kei leh pasal khawng i neih ciang kimawk nei hi lo inah, i beh i phung i tang pana kipai khin ngiat, inntekte in hong vui, i nu i pate in hong vui hi ta. Tua ciangah i ut hun inah i lam khawng ciah ziauziau ding kisai nawn lo maw taw. I manawhte a dinga mi thak mo thak hi ta hi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, Korintu nihna lian 5 neu 17 ah, Khazih sungah om in mi thak a suak zo hi, a lui nate kikhel in a thak a piang zo hi ci maw taw. Ei zong Jesu in Pa le Topa i san a kipan inah Jesu tawh sikhawm, kivuikhawm, Jesu tawh thokik khawm. Efesa a lian 2 neu 6 ah Jesu tawh sikhawm in kivuikhawm i thokhawm a, Pasian ziat lamah i tu hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah mo thak cih pai kimawk mo thak hi lo inah i nu i pa i beh phung pan a kikhen khe ngiat. Tua ahih manin ah hih pute tungah kitatna hi inah, hih tamu a peh pu kuai ta Mawngli. Mawngli in tua bangbang zong inah hih ka tunu a tawpna ahih ciang inah a matei a inah ken bel sang ning inah, mi khan tita na koih ding ci ve. Inah i zi na tau, tau na lau. Sang ning ei. Tua khit ciang min pen i kitap maw taw. Hih dim bang pen a nipi Niang Go Man a kitap hi in hong nusia khin maw. Tua Saizang a sister a sepna pana hong nusia khin inah, in min pen khangluite in thupi a na sak mahmah hi. A min tap pen i nuntakna, nuntakna a pianzia tawh kisai a, amau a na phuah e. Gentehna inah gal man sa man ahih leh a khen bang phuak ci. A hau a lam ahih leh lam a thang ci dan kiphuak e. A min tapte i, amau i nuntakna tawh a kiphuak ahih cianga i tute zong ki-it deuh e. Tua Sakon lama khatvei, Sigal inah banga le a min hua, tua Lian, tua Sai, tua da min pi. Pau Sai. Pau Sai. Bulletin a mu kai ve, Pau Sai. Ken a Sai a thei lo, Pau Sai maw, Sai maw. A khiatna thei lo, inntekte ka dawh leh. A man Sai man ahih cianga Pau Sai phuak hi ci maw taw. Tua cianga ka sungpa inah birthday kum 90 birthday hong bawl inah, a man ngal khawng, vom khawng ka man ci. Aw, tua ahih leh nang khen ngal khawng phuak na thei nai ve ci. Khen vom khawng phuak thei nai ve. Inah, a mite nuntakna tawh kisai a, a kiphuak. Tua ciang khangluite in tute ki-it mahmah ciang kibilvuh ci maw taw, letsong kipia thei. Inah tua pen nial thei om lo ci ci ciat ei. A tua a min tapte inah a piak nop bangbang, tua pen a nget nop bangbang ngen thei ci ei ve. In ko Lailuite in paunak khat ah ka tuah thu khat uh ci ni. Hih nuai ah U Sut Do zi, U Ngaih Mang Tonzang maw la ding ci inah sanggam teng kikum. Kikum inah a sanggam papi khat inah, aw, tua leh ken, min man hong si leng ai ve, pek nih hi zo sam ning ci. Aw, hoih ei, nang siau leh. Tua leh a va lak uh tak cianga Sia Kap pi maw, Cin Man, Cin Tapi, Cin Ngaih Mang. Aw, ken Ngaih Mang pen tua letsong zong ka piak, ka bilvuh hi in, 100 ngen ding ci lian. U Sut Do in a gen ciang tua lai inah Tedim le Tonzang kikal mawtaw haya leng 100 a kingah ci, tua lai hi la tenga maw taw. Tua si ding pa pau ngam nawn lo, inntekte in si ci. Cihnopna ut zat a kingen thei hi. Inah bangzah bang zong inah tun a nipi zong om nawn lo. Inah en tua dan inah, inntekte na vaihawm tawm ung a ngen lo hi phot ni ci maw taw. Tua khit tak ciang zangdawh. Zangdawh pen dena ka gensa mah bangin ah, ei Khamtung Zomite dawi bia i hihna sungah siampu kinei. Beh khat in ah siampu khat, 1000 kitawi ei ve. In ah i beh bupa siampu khat kinei hi in ah i beh khuazang a, tua hi in ah a tong a hang khat om leh tua siampipa i tei tawh khawh lo a, biakpiakna kipia thei lo, tonna hanna kih thei lo. Ko bang Pu Sukte sungah Pu Cin Thang Suante pen ka siampu, ka tulpi uh hi in ah, amau hi ah Valate tamzaw hi in ah. A nunung pen tua i pa mah U Zam Khua Gin, Pu Thang Tual bang hi in ah. Amah pen dam lo cih ciat e, a khelam hoih lo ci. Tua hi in ah gentehna in gun gal ah, hei lei ah, mual bem ah, a tong hang khat om leh tal tawh kipua ngiat, siampipa pua ngiat in tua tawh tul kidawtsak in tua tawh biakpiakna kipia thei pan. In tua man a hih mo khak tak ciang siampite hiah gual khat ah a kiguai ci mah tawh. Tua hi in ah hih in bang i sak hiam cih leh, hih Sukte siampi pan kitan ih ciang a, Sukte siampite in thu nei nawn lo ding in ah, Taithulte siampite in thu nei ta ding cihna hi ve. Mah tawh a khiatna. Tua hi in tulai pau le i pastor te bel amah i beh khat a khat hi lo in ah, tun hiah dim bang ci ni in ah, hiah RC Father te in thu nei nawn lo ding in ah, hua a kuanna lam AG te in thu nei ta ding cih pongsa nei ve. A khiatna mah ve. A khiatna i ci hei tua ci lian ni zong ci sam. In tu hun ciang bel hun tong pai toto in human right ci in ah, i ut uh zong biakna kinei thei ci in ah. A yang mo khat i neih ding le zong ai kei le, i mo thak ding le zong ngaihsut ta kei khangluite a thunei vive ahi uh a ciang maw. Tua thunei ding kei le hing luisak ta dih lo ding e. Hi lui kei le zong tua thu kigen thei lo ding hi zel mah tawh. Tua ahih manin ah mo thak dingte zong a theihuai mahmah. Tua bangin ah mo i thak le zong hi thei, a hih theih laiteng i pasalte siampi mah zang leng bel a ngeina dan na hi zaw ei. Mah tawh khanglui tai cihna hi mah tawh. Tua manin ah bangmah zongin ah en a beh bupa siampi nei nawn lo ahih manin ah tua a thu a i deihna hi mah tawh. Ci ni. In Molia le Saseng pua tawh kisai in ah, den a ka cih mah bangin ah, no den ciangin ah saihawm tak ciang Saseng puate tanute in puaksak, mawtaw nung ke mawtaw ciang khawng in zin lisong piaksak ding. Moliate zong no siam bangbang lisong piaksak ding ci ni. In tua ahih manin ah bangbang zongin ah cihtak ta kei leh i mo ken ding mah tawh, i tanute khat hong sawl un la. In ah i ngeina a thupi, a thupi lo cih zong hi kei in ah, i ngeina i seng, i tu, i hei mah tawh. Hih bel khangluite in puanbu tang ci in ah, a tun den a ka cih dan a, a pat lah a lo la zuan ta dih lo ciang mah tawh, hiah Sente puanbu dan hi ci. Puanbu na sa sa. Hih pen saseng mah tawh den ciang sa puak nading hi na. Tua ciang hiah khangluite in hiah sa pua in ah, tua a sa pen vak in ne thei ci cih ciat in ah, tua a khuhna hih pen saseng sin mah tawh. In ah khangluite in bel vak a ci hang tua a ne thei a dawi a kau za cihna hi in zin saseng sin. In ah nidang a bel puan zah a tawm man pen sial ek puan a kici hi na. Hih ci zah ling en leng hiah langate ba kimu za zente kizang hi na. Ko bel tun kong thupi ngaihsut a tam man pian veve hi mah tawh. Tua khit tak ciang hih sathau mah te. Khanglui lai a hi leh tuni a i vok kawh pen sol ding in ah tua a thau thawl khat a guang ding maw. Thawl khat a guang ding tua hong puasak. Tua pen bang deihna hiam cih leh khanglui lai a, pasal in zong samhawi, numei in zong samhawi a. In mo thak ding in tun bang mo thak. In Sia Sawn Pia zong a sam hiatsak ding, pasal ten hawi ciam ama zong hiat ding in a sathau kisam. A tengnu Nu Cin Khawm Cing kia i sathau ding e cih nuamsa lo ding ngaih cianga ci a tua nilh sathau ding a kipua ei ve, kipuasak. Ina en bel tun a tua dan thei lo ina mehkan nang vive a tua thei lo. Tua bel na hi lo ve maw. In mehkan cih pen nidang galkap ten nidang lai ei khamtung Zomite a thugen siamte na an zong ne thei lo, meh zong huan thei lo cih dana meh kikang ngei ngiat lo ci. Mehkan i theih pen koi pan hiam cih leh paltan cin galkapte khang lamah vom ina tua a kipana mehkan a thei pan i zen ai te tua lo tui huan di te. Tua hina paltan teng ciah cianga a lawmnute kianga in hih vok thau khawng suangsa dingin maw, tua khitak ciang an kam khawng na hih nop bangbang khah ding, tua pen lim mahmah hi ci. In ai zongin a lauhuai khat om hi se. Tua a san mahmah kei le la lim lo, san lo le la a lauhuai khat bang hiam cih leh bi khawng innte bi ei cianga tua hi ci khai ina tua kuang thei cia inn kang thei hi leuleu. Tua mehuan nang pen a vaipi mahmah khat e. Tua hi ina tua hi le bang cih ding cin no suang phot ding namtui pian ciang ci. A kha khun ding pen thei lo ei cianga pawlkhat in e tua sana hiam maw cin a tuibuk phih phen le chel cin e hoih tua kei khap bak nei hi. Tua na tua cianga tua kuang thei lau voih cianga a khah ding ciang a khah khit phet a puanbu kikhup i lai ve. Mehkan zong pai hi lo mate. Ina mehkan ding hi lo hi pen lunilh ding maw taw. Ina lim man hiam Sia Sawn Pia zong na nilhsak ding amau a zong ama zong nilh dingin a bei ciang bel no tau van i sam deng hiam. Tua ciang hih um suan bel suan i cih hih inntek pan mah hi mate. Bel tua ciang zu hih zu puak tawh kisai tawm khat gen meh nei. Ina khanglui lai-a pen hih zu puak pen beltung neu khat zu ne zu nek tawh khanglui lai pen zu nek tawh i cia zu mah tawh i gen kei thei lo. Zu kau beltung khat cia neu khat kipua ina no ciahpih dingin a inn na tun uh cianga tap tunga tua zu kile kilup dingin a beh sung pana papi pen khat in tua zu hong lep dingin a monu kai ding a mopa kai dingin tua nesak dingin khahualna a kici ngiat ai. Ina tulai pau leng lethat dan suak ve. Ina khanglui ten mo khak tak cian dena ka cih mah banga a mi bek kha lo in a kha nangawn a kha uh ai ve. Maw taw. Ina a kha zong huah va tung ding ina a mopa ding tawh kha hual ding. Tua hi leh nupa kip thei bek ci ama upna nei cia kha hualna nga kihi ina a golpipi zong kisam hi lo. Tulai pau leng cikhum a seita le bawngnawi bung khat ding khawng ai. Tun bel na beh tang ua na hual zawh nading ua zong zong kong thupi bawng peuhmah na ve. No a da cih tak kei zong maw. Cih dan ei amah khiatna nei vive. Tu khit tak ciang hua sengtaw ah bang nam ding hiam cih leh sa sengtaw phah ci. A phuk ta a ngoi tua khit ciang a sin a utok ci maw taw. Tua ciang hih pana i sai i sem cianga a tek phel lang khat gilpi phel lang khat nam nga na pai. Hih pen bang muna kizang hiam cih leh denai gen sa mah bangin ah khangluite sih cianga amau kha nei in ah misi a hiang sa duh ding dan a tua tua hi ve misi an suah siat ci in ah misite lukhunga a kikoih misi ta dia kipia. Tua manin ah hih mo thu ah bang hanga tua misite an sia kikoih hiam cih leh denai cih mah banga hih inntekte in kong vuina uh ahih cianga a misi a tuat koih cianga tua dinga a kihih maw taw. Inn tun ciang a teeknu teekpa in na suah ding cihna hi. Tuate sungah hih nam ngate sungah a thupi penpen bang hiam cih leh hih a sa khei in ah hih a nawitang khat pahsak in ah a phuk ta kici. Tua pen a thupi penpen ahi ve. Tua pen bang a thupi hiam cih leh tuni a no a kingen hi leng a siapi sialta tawh nong lei uh ahih cianga tua pen hong lei takpi mah uh hi ci a pisa ahi ve phiat pai mah taw. Tua hi in ah khangluite in tua sasemte na khial dingin hih a semsuak kha leh tulai dan a sasai a kingah luai cianga kawng khat i gawh kul lian e maw taw. Tua thu nei penpen ahi ve. In ah inntekte in vui taktak na hi ci a tetti cianga tua hi in ah eite limtat bangah sasemte pen a phei lukhu a kipiakna pen Semkhial le luang khat a man zaw deih ciangah tua mana sanggamsa tawh kikimah i biakna tua hang hi. Tua ahih maninah hih saseng tawh phate khawng zong inntekte a vuina hihna, inntek pan a pia pai a inntekte tawh kisai nawn lo cih a khiatna nei hi cih tua gen veve nuam hang maw taw. Inah in tua i lui deudau te khawng a khiatna nei hih mana kilui hi in, tua khawng lui dan i ci leng a hi thei a, yang khiatna nei hih mana kiluisak tangtang hi cih gen nuam hang. Inah inntek paninah a nei a lam hi leng bel mite a motorcycle a bizu a van lianpipi te kipuasak hi la. A yang nei mah ding puasak, mawtaw khat bang puasak leng galtai leu cin no nusia lel ding e mawtaw. Tua ciangah kihehpihna mah hi zel e mawtaw. Inntekte zong a tuan lamte kihehpih mah kitheihsiam cin mah hehpih zong hi ket kitheihsiam hi na. Inah inntek paninah moken mawtaw. Pen inntek pan teng 20. Tua khit a ciang a u nu, a upa pente teng 3. Tua ciang a ni Mang Khan Cingte, Khen Mangte, USA teng 1. A ni Man Zam Lunte, Entute teng 1. A ni Cin Ngekte, Cia Paute teng 1. Tua ciang nautum pen Yin Yinte teng 15. Ci. Pek kik hin a cin kei le bek kei ngawh tuan kei la mau zong cin kei sa nun. Cih dan hi. Ina cih tak hi na, a nei lamte moken zong tampipi a kipia zong pia nuam e, amah nautum pen zong hi na. Numei a zong a tum pen pasalte zong zi nei ta nei vive Pasian tawh bang pia cin hi na. In tua ciang ko tat nai ciang tua ciang hi cih gen nuam hang. Tua khit tak ciang a tawpna ah bang gen nuam hiam cih leh, mo i neih tak ciangin ah, mo i khak ding ciang, ahih kei zong pasal i neih ding ciang a, pasal nei ta ding ka hih ciang, mo thak dan tentang kah phot ning in ah, kum 1 kum 2 ka zawh ciang pasal nei ning cih dan hi thei khol lo in ah, hong it hong ngai khat om leh a tua kilet khan hi in ah, bangbang zong in ah, dim bang zong tun mo thak hang kicinna bangmah om lo ding. In tulai khangnote an zong su thei lo maw, tui zong tawi thei lo mai, sing zong pua thei lo mai cih dan bangmah kicinna om lo ding ahih manin ah, hih kicin lohnate khempeuh no na maisak a, na pattah a, bangbang thu na hilhsak ding uh cih tawh vaikhak nuam ung. In no na pattah siam uh leh no a hampha maw tawh in bangmah kicinna om het lo ding hi cih zong tua kivaikhak phapha nuam hang. Tua hi in ah, nupa sung tawh kisai in pen ei Tapidaw Lai Siangtho zang ahih manin ah, nupate zong tuaksuk mai om nai uh hia? Sawnping pai dia. Pai dia. Sawnping pai dia si. Den ciang a tawpna thungetna omsak nuam ciang mah in nupa tawh kisai pen Lai Siangtho nei ta khiang in ah, Efesa 5 a neu 22 ah i tak ciang in ah, numeite aw, pasalte it un. Numeite aw, pasalte ukna khempeuh na mang un. Bang hang hiam cih leh pawlpi in Khazih thu a man mah bangin ah zite in pasalte thu mang ta hen ci. Bang hang man kul? Numeite lutang pen pasal hi a, pasalte lutang pen Khazih hi a, Khazih lutang pen Pa Pasian hi. Lam khat in gen leng, numeite Pasian pen a pasal hi a, pasalte Pasian pen Jesu Khrist hi a, Jesu Khrist Pasian pen Pa Pasian hi. Tua hi in ah numeite in pasalte thu i man zahzah Pasian thu mang suak hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Tua bangmah in ah pasalte thu i man loh zahzah Pasian thu mang lo suak ahih manin ah i nupa kal zong nuam tuan lo, thupha zong kingah lo, i mawk pai. Tua ahih manin ah numeite i tavuan zong i theih mahmah ding nakpi takin thupi. Tua bangmah in ah pasalte aw, na zite na it un ci. Pasalte i zite bangci it? A sun le zan a kawikawi ding maw, hi sam lo maw taw. Khazih in pawlpi a it bang na it un. A nin ban na om lo, Satan na om lo, kilawm pawlpi a suah nading in a Jesu in a tui a i thu a silsiang hi in a kilawm pumpi a suah nading Pa Pasian tawh ap hi ci. Cih nopna bang hiam cih leh, Pasian mai-ah midik kitan nading in a i pasal ahi Jesu Khrist in a eite mawhna tang ding singlamteh tung si in a i mawhna khempeuh pua a, a sisan i mawhna khempeuh sawp siang in a, ei tuah ding dan khempeuh Jesu in hong tuahsak hi. Halleluiah. Singlamteh tung a kisam om peuhmah nawn lo, ama luangkham in a hong sepsak mah bangin a ci hi. Pasalte zong zite a dingin a Jesu Khazih in a pawlpi a it bangin a na zite na it un. Tua leh hih it cih, it kingai kiteng khit nungsang it bang kisam nawn hiam cih tak ciangin a, itna i cihna sungah Korintu masa lian 13 ah itna in a kihuaina, kihehpihna, gitna, mawhmaisakna cihte nam toto in a, a tawpna ngaih, a ngaih mahmah, ngaih ka sak mahmah bang hiam cih leh Topa lai-atna sungah, Lai Siangtho teina sungah itna in a thuak keikhai hi cih om ahi. Tua manin a it khat ahih nak leh a mawhna maisak den kei ding, thuak den kei ding ci ahi. Tua hang tua leh pasalte in zite itna sung, numeite pen mipilte na gen cih tak ciangin a, numeite pen ni khatin kam 20,000 bang pau ci. Pasalte bel 5,000, 10,000 khawng a lang zong pau zo lo ci. Tua ciangin numeite, nungakte ci nen a, i ngaih laitak a thusiam daldal in a, tuan pen hong kuai ken zan thapai bang kingai zo veve maw. Eng nupa hi tadak cianga hong mawk loh mau, nau tamin hawmthawhna tamin a pau saisai den kei ciah tua pen hong hehsak den kei veve. Tua pen a thei, a sinsa den kithei e maw taw. Tua hi na, tua cianga zi nei nak leh numeite hong phunhat mahmah ding, hong hawmthawh den kei ding, ciakciak ding uh theihsa tuat ding e. Tua cianga a tampau pha kei leh tampau kei vial si cia leh cih dih zaw e. Tua cianga tun Sia Sawnpi bang Doctor Yang hun khat ciang dibin ang tai ziahziah den, tua ci dih, tua ci dih. Aw, tua deh lak dih na, Pa Thang in a gen mah ve, a tua teng a theih khol dih ve. E tawm pau le lai ci, ci dih na. Tua cianga pasalte in mawhna khempeuh maisak thapai dih. Den a gen sa bang numeite in bel pasalte thu khempeuh mal khat zong nial om lo dih. Thu khempeuh na man uh a cih, a cih ciang ut teng mang, ut lo teng mang lo cih hi lo maw taw. Pasalte cih khempeuh mang ngiat dih. Pasal khempeuh pilsam lo ve maw taw. Pasal khempeuh kicing lo ding. Ahi zong pasalte vaihawmna khempeuh amen ci zo ding. Tua deh kiging ding ahi. Tua ciang a theisa tua dan in a kizosa ding peuh leng lem lele maw taw. Tua hi na. Lai Siangtho in zong tua na tel laih cianga numeite aw pasalte ukna khempeuh na mang un. Pasalte aw zite Khazih in pawlpi a it bang na zite na it un ci. Numeite in thu khempeuh mang peuh hen la, pasalte na zite mawhna khempeuh maisak den kei leh kitotna hong thuam ngei lo ve maw taw. Tua manin a Khazih le pawlpi ki-it mah bang nupa thu i ki-it ding tua pen thupi mahmah. Khanglui lai-a ten bel kikhem ding, kikak ding, tua lau lua uh cianga nong mak leh nong khen uh leh sialpi mei, mei len in a ci zazen. Tua bang kikal kei un a, tua in zong a khen, a kikaksak dingte kikak veve. A yang tua sang ki-it den kei peuh leng kivaikhak kul lo. Tua manin a tuni a kivaikhak nop pen ki-it ni. Itna tawh nong nget mah bang ki-it ni maw taw. Tua nakpi takin a kivaikhak nuam hang. Tua bang mah in a inntek pan zong hiah mokhak tawpna zong hi. U Lam Thang zong a teek ding hi ta, zi a teek ding hi ta. Tua ciang mailam hun ah inntekte zong thanem tektek ding. Khangluite na sung zong mak hun, mak in huh, mak zong sung in huh a cih mah khat le khat i kip tangtang ding, tua thupi ding. Gawlsak gawl khangkhuk killohnate khempeuh makpa sawmpi mah zong a kimuang hi pah hi cih tuni a kivaikhak nopna hi. Tua manin ah, tena cihsa mah bang i pu i pa kipan sukte le taithulte a na kipanpihsa, a na ki nu le pa, numei le pasal a na kizomsate ahi mah bangin ah, no khangthakte no hi zom a, hih sukte le pu sukte le pu taithulte ki-itna bang kipsak semsemte hong suak ta un cih mah tawh tuni a kivaikhak nopna hi. I genna khempeuh Topa thakin thupha piaksak ta hen. Amen. Ka dim nuam, hih teng sang phot dih uh le maw, van teng. Lungdam ang e. Mun khat a kem phot a sum teng hi ta le maw. Sia Thang in zong sermon pawlkhat tung hilh khin khit pek cin. Ken ken ka phung ngei khat le nuam ci ciah sa ing. Ka tua khat vei. A mi gen dah ni mate a batai bel kibang lo ci ne. A pasal pen ko te pum te a khat dah ni ci ne. Tu en tu cun bang le bang le na Sia Thang gen dah na. Na bang bai na main na pasal thu khempeuh mang le ci le. Tuate tam pau kul king ci. Hei ci. Ken nang ka Lai Siangtho ka kiangah tu Sia Khen Mung a pin nang zaw bawl ka pum ci. Sia Khen Mung za bel bang san ne na te. Tua bang om ngei. Tua laitak a upa pa pen bel ka kiang om le om peuh mah le ken ciahpih hi thei ding ci ta sawn. Tua ta a tua e cung hoih lo khat ci maw. Ken tun tak te zong khanglui lai dan a zong numeite na pasal cih om a ciang hun khat le hun khat le a kilamdanna zui zong kisan siamna bangci dia kitel siamna pen thupi mah ding hi cina dena a ki-ensa bana na khempeuh pen itna mah i bulphuh ding thupi ci a gen nuam in. Tua ciang itna mah bulphuh ina bangci dia kicinna kei bangbang mah ka neih hang tunin inntek panin a puten hong san siam le man thugenna khempeuh nuam a, na khempeuh pen a siangtho theihna tua noten itna a lim nong neih man uh hi ci le. Ei teng ki-it veve in cin tuni-in ah, Sia Sawnpi le Sia Ma Dim bel amau a na kingaih mahmah ding uh tua thupi pen ding te maw. A hiang Pasian in a gawmsa mite kong kikhensak kei ta in cin Zomite kikhenna pen bel amau nupa sung pan sang a pua pan a ak tawh bang a kamtamte hang kitawp thei maw. Tua manin ah hoih tak manin a vaite khempeuh Topa na ompih ding hi ci len tua tawpna penpen a zong, thu khat gen nuam hang in ah Sia Lian mah in inntek pan thupha hong paihsak ding amah na kiging hen la no gel khuk ding amah in thupha hong pia hen la. Tua pen hih tua kisai mang gen nuam kei ci inntekte lam pan a ding gensak pan le, Piancil 24, Isaac a ding zi kila a cihna sungah Isaac in a zi a don ding takteh, Isaac zong pai lo, kingai ngei cih zong na om lo. Kum tua zah kingai cih zong om se lo. Hi pen thungetna tawh hong kalsuan, hong kalsuan in bangmah hi tel hi peuhmah Topa kiang pan hi cih a tel khit tak uh teh bangci dih Isaac i a puno Laban le Rebekah khawng teh kiho tak ciangin ah kei a ding taktak cih a tel tak teh, Rebekah tungah thugenna tungtawn a a thupha paih mah bang zong en zong tuni in ngen nuam hang maw, pute in ding teh a tawpna pen a Sia Lian thupha hong pia in cin ah. Tua sa bang ciam ci leh, tua leh nang hih mipa na zui ding hiam ci biangbuang ahi ve. Zui mah ning a cih tak teh bang le bang le a Lai Siangtho genna le kimu kingaikhol cih om lo napi in bang le bang le tua thupiang khempeuh a muh tak teh ama tungah itna a dim in ah khamtau cih khawng nakbah cih khawng a ngah khit tak teh lamdang sa mahmah in ah tua tak teh, hih pa na zui ding hiam ci Abraham in nasempa zipi ding a pai pen maw. Isaac bel ahih leh a nu sih sawt nai lo hi ci. Tua leh kote sanggamnu nang pen a tultul a thenthente nu in om inla nang a hong mudahte khuapi pen na suan na khate luah ta hen ci thupha pai maw. Ei mite khangluai la pen in ah i gen mata sialpinu ta mei ang luaisak un ci pen khasiatsakna nei uh leh tua ban hong mawk kha kei un ci a kichallenge khol ta kibang. Tunte tua dan deih lo in ah itna bek bulphuhna hi. Tua ban dente zong a inntek lam pan tua ban ah, hong hih ding uh hi ci zong tua i phawk ding dan. Tuate tua lam pan in ah bang le bang le, Abraham le pan Topa tunin ka mang vangsak na ci mah van, ka mang vangsak zo, vai khempeuh siang, nakpi takin ah lungdam ung cih tua pen lungdamna lianpi gen uh bang hiam cih bangte thu awh thei tuamtuam deuh a nuam lo thu hi a. Tua sungah hih nong piak teng khempeuh lungdam takin ka san tak uh teh. Hih laitakah letsong piak ding tawh kisai nong tawm khat maw hiah. Ka nute kigin le maw hiah. A nu a ding ci blanket khat maw tua. banban nang sim sung nen maw. Nang tak kiding lo le. Tua ciang a pa ding puante. A nu a ding mah zong ni khat maw. Tua ciang a Pu Deng Hau a ding. U Mawng Lei a ding mah zong maw, puante, ka mu hawm e amah maw. A panu Kam Tung Mang, puante. Cin Ngek ni khat. Lun Khek ni khat. Hau Kim puante khat hoih penpen na pia bo vai. Tuangte. Tuate Hau San. Zin Zin. Muang maw. Muang. Tuate Zuel Sama hi. Man Zam Lun ni khat. Zuel Sama hi Mang Khan Cing. Panu Lian Khan Sum. Puante. Cung hi lo ma. Tua le i tang sipa. Pai khempeuh siangtho takin ah hong zawhpih Pasian tawh lungdamna ka hon Topa minthanna hi ta hen. Amen. Tua tun bo ah i cih pen amau a kipan ding hi pan a maw. Hih ding laitak khawng ah bel ngel ding ni a kihong in i kiten khit teh i gial damdam ah hong dawk ding a. Tua a gial dawk teng khempeuh pen Pasian kiang pan ah hong pai itna in ah maisak zo lah ci om lo hi, ci tua pen i phawk ding uh thang maw. I vai khempeuh zong a man pian hi ta a, tuate, tua sungah tu-in ah, hia amaute gel a dingin ah inntek lam panin ah, kote sanggamnu Rebekah tungah a tultul a thenthen ta na om inla, nang hong mudahte khuapi le na suanna khalte luah ta hen a cih bangin thupha paihna sia le nin hong neihsak le. Tua le uh ka mang le om dia, bang nungte, i gen nop dang om dia, ci pak ne ko lam a hong pak ding e. I mangngilh giugiau men gen vo. Biakinn a na rep pian hei teng khempeuh zong sapsang hi unla, pheisa tungah om mah man a hong pai uh, hong panna, ken hong sam nuam in lungdam, tua na, sia le min thupha hong piaksak lo maw, hia sa sawn pi lo. Le lungdam mahmah ei, kipat dia thu i nget mah bangin Topan i hun sung nawngkai nawkhak nam lo in ah gualzawhna hong piak manin ah biak Pasian minthanna ngah ta hen. In hih hun sungah hong makaih Sia Khen Pau zong lungdam mahmah hang ei. In ah biakna siate bel amau thu a gen tak ciangin mipi tungah ei ci suk gen hi in ah kiniamkhiat pau bel haksa sa mahmah uh e maw. A hiang Sia Khen Pau bang nel ngeingai gen hi in ah nuam mahmah hang ei. Mah zong hei in bel lungdam kohna khat. Tua khut bengbeng teng letsong ngah lo teng in den ciang an limtak an ne ding maw. Inntek, khual lam ten zong, bawngkol ping pua maw tua an a lim theithei a kiruan hi na. I vekpi in ah an ne lo a kuamah ciah lo ding hi hang cih. Tua lungdam ei. I vai khempeuh bel hong lem in ah, tamsite zong siam dakdak in ah, nel dakdak in. Ahi zong i theih ding tampi tak om in ah, i zak tampi takte i zuih siam ding kisam inteh cih khat tua hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, tun zong pawlpi tuamtuam, sia tuamtuam zong om ding hi ve. Tuni in ah movai man le mual kihi in ah, a pi a pai a kipia in, a ki-ap khin hi in ah, i ki-ap khit tak ciangin a nungsang, a nungsang khawng a kisaisai zong a lem nawn lo hi. Cihnopna bang hiam cih leh, tun i pu i pate, i pu man khawng pan kitan, kitatna piang toto in ah, tun man le mual teng kisiang khin ta. Ka cihnopna taktak bang hiam cih leh, tun ah sukte beh pan a daithul beh a tun khit takte amah a tuam vilvel hi ta, kuamah in hong saisai nawn lo. Bang hang hiam cih leh, tun pawlpi tuamtuam hihna sungah i it mahmah i pasal i belh khit, i pasal pen dawi bia phial zongin, dawi a biak le zong i biakpih ding mai ve. Bang hang hiam cih leh ama tungah a kipumap, na nai Lai Siangtho simsim i zak mah bangah bang hiam cih leh a pasal it ding, a pasal thu mang ding, a pasal ukna nuai om ding ci ahih manin, tun zong pawlpi tuamtuam a omte in ah mo na la uh ahi zong, mo na kha uh ahi zongin i theih dingah bang om hiam cih leh i khak khit takteh kan tuamtuam nei nawn lo ding e. Kikang tuamtuam thei nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh tun ah a beh a phung ahi zong a kilaih ta hi. Ama min bel a man keng thei lai ven ah, tua lo a beh min le a pawlpi min keng thei nawn lo ahi zong. Tua manin ah ama min keng thei lai hi. Tua manin ei tawh kisai nawn lo hi. Tua manin ah numei in zong i masuan lamah mai tut theih nadingin, khangluite in ah sumkuang a li khuat a cih mah bangin ah i manawh lamte, i manawhna bangah kalsuan a, khe khat khai khut khat tawi bangah i om theih nading cih tua le khat ka gen nop pen bang om lai hiam cih leh, kingainapi uh in a nungsang a pawlpi vai a kikankan khawng zong pen lem lo hi. Tua manin tunin pawlpi vai zong kikang tuan lo hi cih khat zong i theih ding maw? Pawlpi vai zong kikang tuan lo hi. Mailamah i pawlpi a kibat kei a, ei pawlpi khawng i let nop tentan le pasal zong nei lo mai ding a. Kei bel ka aw zo lon pau kiangkiang. Ina tua khat a gen nuam hi ngei khai le, thupha piakna le an kuang tu zong mai ding a. Thupha nei le thupha piakna nei. Halleluiah, vanglian Pasian Topa lungdam ung. Topa nangmah kammal Piancil sungah pasal khat guak om ding a phal lo Topa nangmah in a tunin Topa Sawnpi i nak guh ding tuni hong musak a, hong ngahsak a, tavuante khempeuh kiluai khin ki-ap khin ka hih manin Topa lungdamna thu kong ko hi. A diakdiakin hih ka tanu Topa Dim ah Jesu min tawh thupha kong pia ngiat hi. Tua kipan Topa na manawh ah Topa na thupha hong pia hen la, na manawhte i itna le na manawhte i maipha a ngah ngiat dingin Jesu min tawh thupha kong pia hi. Nang sung panin suan le khak tampi tak piang hen la, tanu tapa tampi tak piang ta hen. Aw na nu pan khan kitulin nuamsa in Topa maipha ngah nu suak ta hen. Na manawhte itna le manawhte pahtakna, na teeknu pahtakna, na pasal i maipha le itnate ngah ngiat ta in. Na siksikna thupha om ta hen. Aw tua kipan Topa na tanu tawh omkhawmin nangma sungah upna sungah zung khat sa khat suakin nangma min hong thangsak, nangma gam hong zaisak tanu suak ngiat ta hen. Na tapa Lampi Jesu min thupha ka pia hi. Tuni na nasepna, na silbawlna, kumpi nasepna khempeuh ah Pasian maipha ngah inla, itna ngah inla, mi tampi takte lungdamna suak ngiat ta hi. Tunin na nak guh ding ahi siamah nu Topa Dim mahmah zong a it zo ding le a pantah ngiat ding le a makaih zo ngiat in Jesu min tawh thupha kong pia hi. Tua kipan na siksikna, na omomna, Pasian gamzaina le mite lungdamna a suak dingin na nupa un Jesu min tawh thupha kong pia hi. Mabanah Topa kumpi nasepna sungah zong Topa nangman kemin nangman cingin, aw Topa ahi hihna nangpa nangman na kithuahpih ngiat ta in. Tua kipan Topa nupa uh ahih manin hun khatkhat ciangin kam kiselna le lungkim lohna a omte zong Topa khat le khat kisan siamin mawhnate a kimaisak siam dingin Jesu min tawh thupha kong pia hi. Tua kipan Topa amaute ki-itna kingaihnate zung kha suakin a nupa in ki-it kilem bek tham loin ah, a u a nau a sanggam a beh a phungte sungah zong Topa nangman hong lapsangsak ta in. Nangmah tawh sun in Topa a lungdam tawntungte nong suahsak dingin Jesu min tawh thupha kong pia ngiat hi. Pa Pasian lungdam un, tunin Topa Guallamte in ah zong vok golpi khat hong pia in ah, nek ding dawn ding cingtakin Topa hong bawlsak ahih manin, tuni a sem a bawlte ahi zong a gim a tawlte thupha hong piaksak inla, tunin Topa pasal lamte nek ding dawn ding ken ante zong thupha hong piaksak in. Jesu na hehpihna ngenna khut sungah vaikhia ka ngap hi Pa Pasian. Amen. Halleluiah. Amen. Tanu hoih lua e. khatpi bang. Hih pen nuam poi ba pau phala. Nang nuam poi ba. Ama poi na. Nuam poi ding ma.